Merhabalar. Bugün uyku apnesini konuşacağız. Uyku apnesi çok önemli bir rahatsızlık. Toplumda sık görülen bir hastalık. Apne nefes durması demek. Yani uykuda nefes durması sendromu da veya uykuda tıkayıcı apne sendromu da denilmekte. Bu hastalık özellikle kendini horlamayla ve gece uykuda nefes durmalarıyla gösteriyor. Ama insanlar çoğunlukla olayların dış kısmına, daha çok dışarıdan rahatsız eden kısmına baktıkları için sıklıkla horlama sorunmuş gibi görünüyor. Ama horlama bizim için en basit sorunlardan biri. Aslında hastalık içeride daha ciddi sorunlara yol açmakta. Bu hastalık sıklıkla erişkinlerde, özellikle erkeklerde, kilolularda, tiroid hastalıkları olanlarda, bunun dışında boğaz çevresi kalın ve kısa olanlarda daha çok görülüyor. Özellikle sırt üstü yatar pozisyonda ortaya çıkmakla birlikte yan ve sola veya sağa yatış pozisyonlarında da görülmekte. Çocuklarda da bu rahatsızlık görülmekte. Çocuklarda da seyrek değil. Hastalığın belirtileri gece horlama, uyurken horlama, uykuda nefes durması, gece dinlenememeye bağlı gündüz aşırı uykululuk, konsantre olamama, sabahları ağız kuruluğu ve baş ağrıları gibi belirtilerle kendini göstermekte. Bunun dışında uykuda nefes durmasına bağlı beyin, kalp ve diğer tüm organlar sık ve geçici olarak oksijensiz kaldığı için bunlara bağlı olarak beyin damar hastalıkları, inme, hipertansiyon, şeker hastalığı, kalp hastalığı, psikiyatrik sorunlar gibi birçok hastalık da bu hastalıkta beraber görülmektedir. Bununla birlikte hastalarda sabahları 2 hastadan birinde alın bölgesinde bir baş ağrısı, ağız açık olmasına bağlı olarak ağızda kuruma, kötü nefes kokusu gibi belirtiler de bulunmakta. Çocuklarda yine bu hastalık görülüyor demiştik. Bunlarda okul başarısının düşmesi, yine gündüz uyku halinin artması gibi belirtiler görülüyor. Hastalık neden oluşuyor? Hastalığın oluş mekanizması şöyle. Özellikle sırt üstü yatar pozisyondayken solunum yolunun arkaya doğru kapanması ve nefes alırken bu kapanmadan dolayı zor nefes almaktan dolayı meydana geliyor. Bu nefes yolunun, solunum yolunun kapanmasına bağlı olarak beyin bunu aşmak için çok kuvvetli olarak bir basınç uyguluyor. Bu basınçla birlikte gürültülü bir ses, yani horlama dediğimiz ses ortaya çıkıyor. Hastalığın tanısını nasıl koyuyoruz? Tanıda öykü ve muayenenin yanı sıra uykululuğu özellikle değerlendirmek için uykululuk değerlendirme testi, Epworth uykululuk değerlendirme testi gibi testler uyguluyoruz. Çünkü hastalar özellikle gündüz otururken, yemeklerden sonra, televizyon izlerken, araçla yolculuk yaparken gibi durumlarda çabuk uyuyabiliyorlar. Hatta ileri dönemlerde yemek yeme esnasında araç kullanırken bile uyudukları gözlemleniyor. Tanıda altın standart uyku testi dediğimiz polisomnografi. Bunda bir gecelik kayıt yapılarak hastanın saatte kaç defa nefesinin durduğu tespit ediliyor. Saatte 5'ten fazla nefes durması varsa erişkinlerde o zaman uyku apne tanısı koyuyoruz. Bu uykuda nefes durma sayısı arttıkça hastalığın şiddeti de artmakta. Bu uyku testi, polisomnografi testi hastanede yapılabileceği gibi daha basit ve daha az ekipman kullanılarak yapılan hastane dışı uyku testi denilen bir test var. O da pratik ve geçerliliği kanıtlanmış bir test. OCST denilen bir test. Tanıyı koyduktan sonra tedavide ne yapıyoruz? Tedavide hastalara öncelikle kilo vermesini söylüyoruz. Sigaradan, alkolden, özellikle yeşil reçeteli sakinleştirici ilaçlardan uzak durmalarını, yürüyüş yapmalarını söylüyoruz. Bunun yanında uykuyu düzenlemek için bazı psikotrop ilaçların da faydası olmaktadır. Bu hastalarda yine tedavide en önemli araç CPAP cihazları dediğimiz gece takılan ve solunum yolunun açık kalmasını sağlayan, sürekli basınç uygulayan cihazlar. Bu cihazlarla %80-85 hastalarda rahatlama sağlanmakta. Bunun dışında eğer hastalarda soluk alıp vermeyi engelleyecek veya cihazın kullanımını engelleyecek
ciddi solunum yolu problemleri varsa, burun eğriliği, genizleti, bademcik gibi, bunların da tedaviden önce, CPAP cihazının kullanmadan önce alınması hem daha etkili bir tedaviyi hem de soluk alıp vermeyi daha rahat sağlamaktadır. Sağlıklı günler dilerim.